perkenalkaken kuasta kula Luciana saking RA Sios PGSD. Perkenalkaken wasta kula Nur Halimah saking RA Sios PGSD. Halo, kenalaken wasta kula Alifah saking kelas RA Sios PGSD. Kenalaken wasta kula Bella Kurniasi saking kelas RA Sios PGSD. Kenalaken wasta kula Siti Marifa saking kelas RA Sios PGSD. Perkenalkaken wasta kula Kasmir saking RA Sios PGSD. Halo, perkenalkan wasta kula Diana Ediansa saking kelas RA Sios PGSD. Sejak kala itu dari ujung jalan kau panggil namaku agar lekas pulang. Telah habis waktu bermain dan kau bilang aku harus menjemputmu pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning Riki kelompok kula nyempat akan mengunjungi tempat niki sekaligus peninggalan sejarah Sultan Ageng Tirtayasa. Sultan Ageng Tirtayasa inggih puniku pecile saking Sultan Abu Al-Ma'ali Ahmad atawa Sultan Banten kaping 5 Ratu Martakusuma sing lahir pada Sios 6 telu Sios. Bapak tua wastane Sultan Abdul Mufakir Ahmad Abdul Qadir atanapi sing lebih dikenal Sultan Ageng. Sultan Banten kaping 4 sing ugah gigih merangi Belanda. Sesampune bapane ngilar dunya pada Sios 650. Sultan Ageng Tirtayasa diangkat maring bapa tuane kangge Sultan muda gelare Pangeran Dipati. Situs makam Sultan Ageng Tirtayasa niki ning desa atanapi Kecamatan Tirtayasa Kabupaten Serang ing dalem tahap penataan. Rencanane penataan situs makam Sultan kaping 6 Banten puniki ayun dilakoni ing dalem 10 tahap. Ketua Pengelola Situs Makam Pahlawan Nasional Sultan Ageng Tirtayasa Jahidin Umar ngomongkeun saat puniki makom niku lagi dalam penataan. Penataan puniku sampun dilakoni sejak tahun 2008. Wayah masane Kerajaan Banten ngalami masa kejayaan. Dadosala Sios pusat perdagangan dunia sedanten ngalami kemajuan, pendidikan lan peradaban utami. Sultan Ageng Tirtayasa niki anti sing wastane kolonialisme. Beliau boten gelem kompromi maring Belanda. Beliau selalu ngelakokaken perlawanan maring usaha-usaha kooptasi saking VOC Belanda. Tapi gah tragis maring beliau, getih dagingnya sing justru ngusire saking istana. Pada saat niku bapane gigih ngelawan kolonialisme, pecile Sultan Haji dados komprador. Kolonial Belanda ngelakokaken infiltrasi melalui konflik keluarga. Sultan Ageng Tirtayasa kedah nerusi saking istana maring pecile dewek. Beliau ningkir ning sebuah kampung wastane Tirtayasa. Wayah terjadi sengketa antara keloro pecile Sultan Haji lan Pangeran Purbaya. Belanda milet campur sareng cara bersekutu sareng Sultan Ageng Tirtayasa. Saat Tirtayasa ngipung pasukan Sultan Haji ning Sorosowan Banten, Banten ngebantu Sultan Haji sareng ngirimi pasukan sing dipimpin maring Kapten Texlen Saint Martin. Pada masa pemerintahan Sultan Ageng Tirtayasa puniku Kesultanan Banten
aktif ngebina hubungan baik landamel sareng sereng berbagai kesultanan ning sekitare, bahkan sareng negara lian ning luar Nusantara. Banten ngejalin hubungan sareng Turki, Inggris, Aceh, Makassar, Arab, dan kerajaan liane. Dikarenakan Banten terus-menerus ngelancarkaken gerilya, Belanda berusaha ngebales dengan ngeblokaken pelabuhan-pelabuhan. Namun, hal niku boten nyuruhaken semangat Sultan Ageng Tirtayasa kangge ngacawaken Belanda. Salah siosi tingtingalan Sultan Ageng Tirtayasa enggih puniku Benteng Spilwich. Jika bangunan niki dados salah sios alasan Kesultanan Banten ngederbeni pertahanan sing sulit ditembus saking laut maring para penjajah saking Eropa sing hendak nanjing Nusantara. Ning situs peninggalan Sultan Ageng Tirtayasa, bonten hanya derbe peninggalan lan makan Sultan Ageng Tirtayasa atanapi ning rika wenten makam Panglima Perang Kerajaan Sultan Ageng Tirtayasa pada kala puniku igah wenten sumur sing kono capek biasa digenah maring masyarakat kangge nginum sereng ngeharal akan doa-doa sing dipanjat akan dikabulaken. Antara keloro pecile Sultan Haji lan Pangeran Purbaya, Belanda milet campur sereg secara bersekutu sareng Sultan Ageng Tirtayasa. Saat Tirtayasa ngipung pasukan Sultan Haji ning Sorosowar Banten ngebantu Sultan Haji sereg ngirimi pasukan sing dipimpin maring Kapten Takslan Saint Martin. Pada masa pemerintahan Sultan Ageng Tirtayasa puniku Kesultanan Banten aktif ngebina hubungan baik landamel sareng sereng berbagai kesultanan ning sekitare, bahkan sereng negara lian ning luar Nusantara. Banten ngejalin hubungan sereng Turki, Inggris, Aceh, Makassar, Arab, lan kerajaan lian. Ning situs peninggalan Sultan Ageng Tirtayasa, wenten beberapa ornamen sing maker utuh atanapi sampun tercerai-berai kaya piring keris lan baru sing sengen digenah kangge ngedamel bangunan-bangunan. Ugah wenten beberapa kitab sing asli ditulis pada saat puniku. Kono cape beberapa ornamen puniku dipetuk sampai ning negara Perancis. Wenten ugah sing dipetuki secara boten sengaja tatkala warga ngeduk sumur ning sekitar Banten. Gih hatur nuhun seteruse kula sedanten ayunaken maring pengunjung atanapi warga ning riki kedah peninggalan ning Tirtayasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dinyeniki kula karo Bapak sing wastane Wastane Ahmad Taimi, juru pelihara Balai Penyelamatan Situs Tirtayasa di bawah kantor. Sekarang sedikit wastane pindah malih Balai Pelestarian Kebudayaan. Saya makan Balai Pelestarian Cagar Budaya Banten. Sedikit sampun pindah malih. Terima kasih. Nggih langsung saos pula mulai tetakon sing ke sios. Bangunan ini Balai Penyelamatan ini dibangun boten salama tahun 1994 1994 lah. Saya lain kantor Balai Pelestarian Cagar Budaya Banten. Baik, lanjut kita ya. Napa fungsi bangunan itu pada zamannya? Fungsinya bangunan ini dia sebagai sarana informasi sing pemerintah dan sarana informasi dari masyarakat. Terus kan ada kan tembak balik ya. Bangunan itu bukan sebagai hanya tempat koleksi benda-benda cagar budaya, juga sarana
informasi dari komunitas masyarakat dan dari pemerintah. Zaman dulu itu fungsi bangunan ini kapan? Oh, kan zaman dulu mah tidak ada ya, itu kayak menyimpan benda-benda zaman sekarang semacam ya yang mau nikah semacam apa bata segala macam gitu, pesan-pesan keramik hasil penelitian pada waktu itu. Berarti bangunan itu dibangun setelah Sultan Agung wafat? Jadi dibangun itu setelah direncanakan penelitian di lokasi situ Tiasa, sehingga kan pada waktu itu kepala Museum Banten sing wastane Pak Haji Halwani Mirob mempunyai ide membuat ngedamel balai penyelamatan cagar budaya Tiasa ini. Sehingga setelah di damel bangunan cagar budaya ini, ya akhirnya apa ya benda-benda yang seperti tadi pun kan ini tempat museum ini gitu. Direnovasi gitu? Bukan direnovasi, artinya dibangun lah. Dibangun. Ya, itu dah. Bapak tetakon nomor 3 Pak ya. Silsilah sejarah didirikan bangunan ini apa Pak? Silsilah. Karena pada waktu itu kan yang dari kantor Balai Pelestarian Cagar Budaya ini pun merencanakan suatu penelitian yang dilakukan sereng Pusat Arkenas atau Pusat Penelitian Geologi Nasional Jakarta pada waktu itu, sehingga kan penelitian itu kan ditemukan semacam onika ya, semacam tadi itu pesan keramik, kan terus saya bata, setidaknya kan benda-benda kan perlu disimpan kota di tempat sehingga kan dibangunlah balai penyelamatan ini kan sering pemerintah, sehingga setelah dibangun balai penyelamatan ini baru benda-benda hasil penelitian itu ditaruh disimpan di balai penyelamatan itu kota itu pun ya kira-kira. Tatakon nomor 4 paripun tanggapan masyarakat tentang bangunan iki. Barang setelahnya direncanakan dibangun balai ini, masyarakat memang sebagian memang merasa senang dengan rencana bangunan ini, karena kan sebagai sarana simbaunya betul nikah, akhirnya kan kuning bahwa kan ini lokasi ini kan peninggalan sejarahnya kan perlu dilestarikan oleh pemerintah, sehingga ya artinya sebagai mungkin ada yang merasa senang sebutan karena mungkin kan ya karena tidak paham kalau hari ini sampun paham kan mungkin kayaknya ya sebutan-buatannya kan pasti ya menerima lah dengan keadaan dibangunnya balai penyelamatan itu. Ini hatur nuhun ya Pak ya. Hatur nuhun maring Bapak sing sampun ngejawab pertanyaan-pertanyaan sing kula sedanten gitu ya. Ampura Pak. Jadi langsung saos kula mulai tetakon sing ke sios nomor 5. peninggalan napa saos sing masih wenten sampai saiki. Peninggalan. Iya, peninggalan. Dan tinggal lima bakal sudah. Jadi peninggalan didapat hasil penggalian masyarakat. Kita pun akan mati seperti mereka dan Penggalian itu penggalian saya mau Jepang jadi diteliti saya mau langsung
tahun-tahun. Terus kan banyak peninggalan gitu ya. Itu di tumbuhan. Sebenarnya banyak yang ada atas sini sampun di acara sini dibakar itu Banten menjadi masih sisa di sini sisa ya bukan sisa misalnya ya yang layak ditaruh di sini hasil penelitian sendiri. Ini kan ya karena hasil survei itu kan banyak sekali tukang Langsung saus sekolah mulai tertakon sing ke nomor 6. Iya. Itu adalah sebuah ada Pada tahun pinten Pakuan Pajajaran ditaklukkeun Maring. Ya. Tahun Kalau perkiraan ada. Apa ada? saya ya kulama buatan mengunjungi masalah tahun-tahun apa dina mungkin ya kulama yang kan kulama hanya sebagai seorang pendatang bulan ini cuma lagi jalan 1 tahun tahun makanya ya belum balik buat orang kerjaan ya dari gibah orang kerja dari masalah makan alhamdulillah insyaallah kenapa izin Allah Iya, izin Allah. karena ya dengan cara kita berziarah mendoakan aja masalah rezeki gampang saya sih pendatang kalau pendatang ya setidaknya di sini saya sebagai nyapu doang nyapu juga enggak siang enggak pagi jam 2 jam 3 jam 4 itu saya nyapu kalau siang gini nggak bisa saya Kenapa itu? agak aja Oh iya paham. Lanjut ya. Ya. Lanjut. Langsung saus sekolah mulai tertakon sing nomor 7. Badek nyarios ya Pak. Peripun peran Sultan Agung Tirtayasa ing dalem ngemajuaken kerajaan Banten Pak. Kerajaan Banten perannya gitu gimana? kalau masalah perannya ya karena ya kita lihat aja apa kita undingin saus lah bahwa Banten apa Tirtayasa dulu kan nggak seperti ini. Nah setelah Sultan Agung Tirtayasa didirikan sebuah istana di dalam istananya pemakaman istananya yang berbentuk istana dulu ya dengan sarannya yang begitu jadi dengan taktiknya alhamdulillah bisa berkembang pesat kan sudah kemana-mana itu Bantennya di Sultan Agung Tirtayasa sehingga dia merelakan nyawanya dengan agama dan masyarakat. Saran saya emang bagus untuk ya kangge Tirtayasa terutamanya mungkin ya begitulah. Inggih hatur nuhun maring Bapak sing sampun menjawab pertanyaan saking kelompok Sios. Hapus tinta yang pernah kau lukis di Sesempune kula ngamati langsung ning lokasi ning Rika kula sangar paham napa malih kata situs-situs peninggalan saking Sultan Ageng Tirtayasa sing saat bangkit ning wenten ana peninggalane lan ning museum
kan boten tebih saking makam beliau. Ning dedalan kula sedanten nempuh rong dinten sios sipeng lan nginep ning tempat dulur kula lan nuansa kekeluargane sangat bangkit sekali lan tegar lan uga sareng wentene kegiatan kelompok. Niki kula tebih untung lan nambah wawasan mengenai situs sejarah Kesultanan Banten khususnya Sultan Ageng Tirtayasa. Matur suwun. Begitu kata wawasan sing baru sing kula olihi. Saking mulai artikel sing hanya sebaten kula baca ning media online. Tapi seniki kula nekani langsung tempat kediaman terakhir Sultan Ageng Tirtayasa. Kan unggah momen-momen bersejarah ning rika kula uningi. Saking mulai peninggalan arsistek kayak bebatuan, perangko kan unggah beberapa senjata. Hatur nuhun sareng wentene damel sekelompok niki kula bangkit lebih nguningi sejarah Sultan Ageng Tirtayasa. Pendapat kula saking Sultan Ageng Tirtayasa. Pada awalnya kula boten uning makam Sultan Ageng Tirtayasa puniku. Wenten ning pundi Sultan? Uninge wenten ning Banten Sorosoan. Galemah pas kula telusuri Sultan Ageng Tirtayasa puniku wenten ning Kampung Tirtayasa Kabupaten Serang lan ning riku unggah makam asli lan wenten makam prajurit-prajurit sing dimakamaken ning riku. Lan wenten museum unggah sing pundi. Ing dalem museum niku ning jerone wenten kitab-kitab, keris-keris, pecahan-pecahan keramik lan maker jatah dados kula seniki uning sejarah-sejarah Sultan Ageng Tirtayasa lan seniki kula unggah uning ning pundi makam asli Sultan Ageng Tirtayasa. Usaha Sultan Ageng Tirtayasa baik dalam bidang politik diplomasi atanapi ning bidang pelayaran lan perdagangan sareng bangsa-bangsa lian makin ningkat. Pelabuhan Banten yakin ramai dikunjungi para pedagang asing saking Persia, India, Arab, Cina, Jepang, Filipina, Melayu, Pegu, lan liyane. Demikian pula sareng bangsa-bangsa saking Eropa sing bersahabat sareng Inggris, Perancis, Denmark, lan Turki. Sultan Ageng Tirtayasa sampun ngebakta Banten ning puncak kemegahane. Ning samping niku berhasil nyusun kekuatan angkatan peragi, ngeluasi hubungan diplomatik lan ningkat akan volume perniagaan Banten, sehingga Banten nempati diri secara aktif ing dalam dunia perdagangan. Pendapat kula kangge damel kelompok puniki, kula berak derbe pengalaman baru. Sareng wentene observasi niki, kula bangkit kuning sejarah Kesultanan sing wenten ing Banten, khususnya Sultan Ageng Tirtayasa. Kerana kula niki sebagai generasi muda, kula kudu uning perjuangan memerdekakaken bangsa niki boten musa. Mangka sing niku, kula sebagai generasi muda kedah berusaha kangge mempertahanaken kemerdekaan Indonesia, sereng melestarikaken budaya lan memanfaataken kekayaan Indonesia ugah ngangge produk lokal, boten mileti budaya barat sing nyatane lebih didemeni ning anak muda zaman seniki. Tah kata Ibroh atanyapi pelajaran sing kula ambil saking hasil pengamatan mimi sateng kelompok. Kula pribadi bangkit nyimpulaken bahwa kula sedanten sebagai generasi muda niku napi boten kelingan wasta-wasta pahlawan Indonesia. Karena setiap ning daerah puniku ngederbeni pahlawan sing sangat berpengaruh terhadap perkembangan Indonesia sing masa ke masa. Masyarakat sing hebat nggih puniku masyarakat sing boten pernah ngelupakaken jasa para pahlawane. Sultan Ageng Tirtayasa nggih puniku salah sios sing patuh kula sedanten turu ing dalem ketegasane merangi kemiskinan puniki.
Pendapat sing kula sedanten oleh ngeriungi lamuni Sultan Agung Tirtayasa puniku wong pemimpin sing cakap sejak usia muda, bahkan mampu ngebaca pergerakan Belanda sing bangkit ngedamel kerugian bagi Banten. Sikap Sultan Agung terhadap Belanda selalu konsisten. Beda sareng pencil sulungnya Sultan Haji, beliau terlalu silau ning tahta sehingga ngahalalkeun cara akeun dewek lia cuma ayun dados boneka Belanda kangge bentuk balas budi sesempurna dibantu nggi akeun tahta.